Tinini class joto TET 1, TET 2 Kokborok rwnairokno lamsogo. Phaidi hwnkha hwnkhe kwbang kok sayawi tini tei kisa haino chikonsa class khlai phinai, hwnkhe norok nai tongdi choyawi je payasak. Chwng tini khlai lainai numbers eba swkno twi kisa chwng sai man lainai. Hwnkhe omo jephuru bo TET ni exam o phai phaio hai ta swk eba numbers obono twi kisisa tini class khlainai. Hwnkha hwnkhe obono kisisa phano very very important hinwi uansukdi omo phai phaio. Hwnkhe chwng puilano swk tamo nailainai do. Swk hwnkha hwnkhe mung eba mung swlai. Mung hwnkhe noun hwno, mung swlai hwnkha hwnkhe pronoun. Mung eba mung swlaini bangma bangyano sanai eba bangma bangyano sini rwnai kokbakrokno swk hwno. Clear da naidi, mung eba mung swlaini bangma bangyano phunuknai. Khe chwng shortcut bujina hwnkha hwnkhe kwbang da kisa da phunuknai eba bangma bangyano sanai. Abo sabo hwnkhe swk, hwnkhe eba numbers. Hwnkhe aswk kheno bujidi shortcut eba easy khe bujina hwnkha hwnkhe mung eba mung swlai hwnyawi phano nwng bangma bangyano phunuknai eba bangma bangyano sanai abono wngkha swk. Hwnkha hwnkhe chwng mung tamo hwnkha hwnkhe Ram. Mung swlai hwnkhe tamo bo ba bini, chini hwnmarok ta. Hwnkhe mung Ram, hwnkhe Ram song khorok bwswk, khoroksa da, khoroknwi da, abo hai khe sanai, abono swk. Hwnkhe mung swlai bo, bo hwnmani, bini hwnmani aro khorok bwswk tong, abono sanai no wngkha swk. Mung eba mung swlai bangma bangyano phunuknai eba sini rwnai, aborokno hwno swk. Hwnkhe clear da wngkha naidi, numbers, English bai numbers, Bangla bai hwnkhe bochon. Hwnkhe chwng bini dal rokno nai naigwna, swk eba numbers ni dal. Hwnkhe chwng English o hwnkha hwnkhe singular and plural hinwi mannai. Number dalnwi, singular and plural. Phiya chwng Kokborok o hwnkha hwnkhe tamo hwnkha swk dalnwi, swk means numbers, Bangla bai hwnkhe bochon, ek bochon, bohu bochon, mani Kokborok bai hwnkhe swksa bai swkbang. Hwnkha hwnkhe swksa tamo hwnkha hwnkhe, swksa hwnkhe nwng uansugwi naidi manwi mungsa eba borok khoroksano sanai eba borok khoroksano bujuknai. Oro kaisa manwino no sajago. Hwnkhe oro tamo definition, mung eba mung swlai tongmung songdari wngkhe bono hwno swksa eba bono hwno singular. Singular means single, plural means kwbang no hwnsa. Hwnkhe chwng o jaga tamo nukha, noun eba pronoun. Abo hai jodi saichung bujukjak khe eba songdari no sajak khe abo hwno swksa. Hwnkhe chwng nukha oro phunukmari nukha ang, hwnkhe to khoroksano sao nwng, mabo khoroksano cherai, mabo khoroksano nok, hwnkhe abo, obo hairokno kaisa kaisa manwino samano abono wngkha swksa eba single eba singular. Hwnkhe chwng swkbango naikha hwnkhe mung eba mung swlai tongmung songdari wngyawi kwbang phunukjak khe bono hwno swkbang. Hwnkhe o jaga khe manwi kaisani swlai tei kaisa ba kaisani swlai kwbang abono sajak khe abono phunukjak khe abo hwno swkbang eba plurals eba bohu bochon. Hwnkhe phunukmari swrwngnairok, hwnkhe swrwngnairok hwnkha hwnkhe oro khorok bwswk tong, khoroksani swlai kwbang, khoroktham wngwi mano, khorokbrwi wngwi mano, khorokba kwbangma wngwi mano. Hwnkhe chwng, chwng hwnma jaga bo khoroksani swlai kwbang, kiching song, kiching song hwnma jaga bo kwbangma, norok hwnma jaga bo kwbangma tongo, sampari song hwnma bo kwbangma tongo. Hwnkhe clear da naidi, swkbang means khoroksani swlai kwbangno bujuknai, khoroksani swlai kwbangno sanai, abono wngkha swkbang. Swksa means khoroksa eba masa, khoroksa eba mungsa manwino sanai, bujuknai, abono wngkha swksa. Hwnkhe swkbangni sinijaknai mari, hwnkhe omo very very important, omono chwng sinina nangnai. Chwng English o marker mano, marker means plural ni marker kainwi kaitham tongo, jemon English o chwng tamo mankha toy, hwnkhe chwng singular o toy, hwnkhe ayang o plural o twlangkhe toys hinwi mano, hwnkhe chwng S, S kaisa mankha borokni sinijaknai mari, hwnkhe jai chwng rose hwnma jaga khe roses, ES mano, hwnkhe dog, hwnkhe dogs, Z mano, hwnkhe tai deer, deer hinwi unmarked eba kunu marker kwrwi bo mano, same to same, singular bo same, plural bo same, abo hai bo English rogo tongo. Hwnkhe eko bo tongo, children hwnma jaga o child ni se children, hwnkhe oro mungsa mungsa jaga mungsa tongphano, mari tongphano bini meaning kwrwi habo hai rwno. Chwng children hwnma jagao child ni se children wngwi thango, hwnkha hwnkhe o jagao o D rokni meaning phaiya, ren rokni meaning phaiya children hwnma jaga rok. Obo hai rokbo English o nukjago. Phiya chwng Kokborok o tam nukjakha, Kokborok o tam mankha, abo se chwng nailainai. Hwnkhe chwng Kokborok o plural eba swkbangni mari sana thangkhe dal brwi ba kaibrwi mankha, rok kaisa mankha, song kaisa mankha, lai kaisa mankha, bai kaisa mankha. Borokni function tamo? Obono chwng saimanani nangnai. Hwnkhe rok. Rok bo jaga achuk, means rok jesa mal matani uklogo, manwi khwnwini uklogo tei borok rokni uklogo rok achugo. Bahai khe naidi hwnkha hwnkhe mal mata means toksa toktwi musuk misip abo hai rok. Khe manwi khwnwi jesa manwi khwnwi means joro bostu phano wngkha, soji bostu phano wngkha, je manwi khwnwi mani. Hwnkhe aboni uklogo rok achuknai, hwnkhe tei borok rokni bekti bises hwnma hai jaga o tha. Hwnkhe chwng ah jagao borok rokni uklogo rok achugo. Hwnkhe chwng oro mankha swi rok, animal, swikong rok hwnkhe manwi, cherai rok hwnkha hwnkhe chwng borokni uklogo cherai rok, borok rok. Hwnkhe omo hai kaisa rok mankha, means chwng English o S ni mari hwnma hai, o jaga chwng kaisa rok mankha. Hwnkhe chwng swkbangni mari rok kaisa mankha, tei kaisa mannai song. Khe borok rokni, borokni mung pharjak tei sandai eba kinship termni uklogo swkbangni mari song achugo. Song boro achuk, rok boro achuk naidi. Rok hwnkhe jesa mal matani uklogo ni saka, manwi khwnwini uklogo ni saka, borok rokni uklogo. Hinkhe song khe mung pharjak bo, borokni mung pharjak khe mung kaisa Ram. Hinkhe chwng Ram kaisa mung wngwi mano, Tokhi hinwi bo mung wngwi mano, Wakhi hinwi bo mung wngwi mano. Hinkhe borokni uklogo chwng Tokhi rok hinwi hinyawi Tokhi song, Ram song hinwi hwnai. Hinkhe chwng o jagao ang phunukmari rwjakliya, nakardi phunukmari rwjakliya. Tobo song bai hwnkha hwnkhe chwng phunukmari tamno bachwi song. Kinship term means ani jati gusti. Jati gusti eba sandai aborokno kinship term hwno. Hinkhe obo haini uklogo chwng song achugo. Bachwi song, bachwi ani jati, ani sandai, hinkhe kuya song, mwnai song, hinkhe tei borokni mung pharjak means Ram song, Jodu song, Modu song. Hinkhe o jagao chwng song achukmani nukha. Hinkhe tei kaisa lai. Lai hwnkha hwnkhe chwng kaisa sentence, verb ni jagao nugo. Borok kiching borok bulai kha. Hinkhe borok kiching borok bulai kha means oro khoroknwi jaga bulai kha hinwi mano. Hinkhe chwng khoroknwi slai kwbang abo hai rogo bulai lai kha hwnma jaga borok bai borok bulai lai kha. O lai kaisa kwbangni mari phunukjago, swkbangni mari phunukjago. Hinkhe oro tei kaisa khwna jotono phaidi. Hinkhe khwna jotono phaibaidi hwnna nang. Mane khwna jotono phaidi hinkhe khwna jotono phaidi. Teibo kaham khe sana khe khwna jotono phaibaidi. Hinkhe oro bai bai lai o same verb ni o jaga sinijago ba verb ni o jaga nukjago. Hinkhe omo bo kaisa swkbangni mari hai kheno nukjago. Abono obono ang swkbangni mari o khopjago. Hwnkha hwnkhe question bahai khe phai phai hwnkha hwnkhe Kokborogo swkbangni mari rok wngkha rok hinwi kaisa tongmano, song hinwi kaisa tongmano, lai hinwi tei bai hinwi rok nukjago. Hwnkha hwnkhe omo hai khe phano phaio, Kokborok swkbangni wakhlai rok wngkha. Wakhlai means kaisa chwng romdi o main verb eba root ni uklogo thepajaknai. Uklogo thepajaknai means wakhlai. Hinkhe chwng o jaga o eko swi rok, hinkhe rok wngkha swi ni uklogo thepajak kha. Swikong rok, swikong ni uklogo rok thepajak kha. Hinkhe o rok chwng wakhlai rok hinwi hwno, means suffix hai ta o uklogo thepajaknai. English bai hinkhe suffix. Abo affixes ni dal o kaisa khopjago hai ta. Hinkhe abo hai khe question phai phaio. Rok, song, lai, omo tamoni phunukmari hinwi rok phano phaio, ba omo saboni mari hinwi rok phano phaio. Hinkhe abo Kokborokni swkbangni mari. Hinkhe norok obono ta pokdi ta, hinkhe main o jaga o omono phai phaio. Hinkhe tei kaisa phaio Kokborok swkbang ba swkbang dal bwswk dalnwi. Tamo tamo swksa bai swkbang. Hinkhe tei kaisa phaio rok, song, lai. Obo tamoni mari hinwi phaio. Hinkhe norok sanai swkbangni mari. Okay, aswkno. Hinkhe tinini joratwi aswkno wngsitun, norok kaham tongdi, kaham khe exam rwdi, best of luck jotono, hor kaham.